Film wonten biasanya. Nggih. Kan bubitnya layar menten nggih. Oh nggih. Adik di mana ini? Adik di mana? Dia mau ke dokter nggih. Dia ke bidan nggih. Soalnya adik sakit apa? Batu. Nanti bilang bidan ya. Itu. Iya, dokternya ibu bidan. Iya. Adik gak takut kah? Adik berani kah? Adik hebat. Kaki lompat, tangan lompat. Oke. Ayah, adik di bidan ya. Adik di bidan. Soalnya apa ya? Sakit batuk. Sakit batuk. Kuda ya. Tok. Antri sih ya. Udah nang bidan Kidul Gunung Mangge, Bu Muryati. Langganan cah Samara lahir ya nang kene cah. Lahiran cah. Kena. Wes aku. Oh, terus pedet berarti. Suasana di malam hari sepi. Cantik. Apa? Apa, Dek? Kenapa? Jangan nangis dong. Adik hebat kok. Iya. Yuk Ki masuk kalau Ki masuk lah ya. Saya tunggu sih ben orangnya keluar ya. Dek kan hebat, anak yang hebat, oke? Nanti obatnya di mimik loh, Dek. Ben sembuh, ben cepat sembuh ya. Sampun, salam dulu. Salam. Bentar nggih, dikempet dulu nggih. Periksa dulu. Ibu. Kenapa kamu batuk? Soalnya masih juga batuk. Jangan dilepas dulu, biar bunyi ketiaknya. Gak boleh minum es ya. Nggih, Bu. Dengerin, Bu. Jangan. Dengerin sebentar sayang biar bunyi sih, oke? Kata Bu Bidan, adik gak boleh mimik air es, oke? Es krim juga gak boleh. Gak boleh makan coklat, ciki-ciki. Tidak mau. Iya, dipegangin mama.
biar bunyi tit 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 tit, tit gitu. Oke? Sebentar. Nah, enggak panas. Mboten nggih. Ditimbang mboten, Bu? Timbang enggak apa-apa. Ayo timbang coba. Timbang situ, sayang. Bismillah. Aduh, maaf, Bu. Bu asisten ini mboten wonten ta? Pun pulang. Coba berapa tinggi beratnya Adik? 18. Nggih. Nggih. Bu sirup mawon lek wonten. Hah? Sirup. Sirup ae, Mbak. Anu nih. Napa nih? Oh, ngoten. Nggih, soalnya samaran iki lek tablet bubuk ngoten. Sampan-samperan, Mbak. Bareng sirup ya, Mbak. Oh, mboten apa? Enggak apa-apa. Nggih. Campur sama sirupnya. Nggih. Jalan. Adik pinter nggih. Nanti obatnya dimimik loh nggih. Oke? Obatnya ada 2, 1 nanti dicampur. Oke. Oke. Berikut Mbak ini yang apa? Sampel dari pabrik. Ah, Adik dikasih susu. Bilang apa sama Bu Bidan? Sama-sama. Berdiri. Ini yang cair, ini nanti diminum ya. Ya, Bu. Oke. Ini cantik. Welcome. Bilang apa? Adik dulu yang bantu lahirin Bu Bidan. Adik dulu lahirnya di sini loh. Di tempatnya Bu Bidan. Oke. Ini tidak aku. Iya, itu buat adik. Tadi susunya adik habis kayak pun beli dikasih lagi sama Bu Bidan. Susunya apa lo Samara? Minum susu apa? Minum susu. Bebelak Bu bilang. Bebelak, Bu. Oke. Kira Maret 3 tahun ya Bu. Kan selama ini pakai susu yang umur 1 sampai 3 tahun. Nanti 1 3 tahun. Nggih. Terus nak wis 3 tahun besok Maret itu susunya tetap 1 sampai 3 atau 4 Bu? Ya atasnya 3. Berarti 4. Mama. Dalam. Nana, susunya tidur. Oh, minum dulu. Ini loh sayang, ini loh nak. Oh. Itu yang nggak usah di Nanti nggih, nanti nggih. Mama. Habis kah? Yang ngasih Bu Bidan nggih. Tadi bilang apa sama Bu Bidan? Iya. Nanti adik mimi obat loh nggih. Gak boleh mimi es. Es teh juga gak boleh. Es krim juga gak boleh. Puding boleh. Ini. Yuk pulang. Ini loh. Yuk naik sayang. Aku belakang. Belakang, oke. Naik dewe. Ayo. Kecamatan ini. Ini dok. Pulang saja. Cai. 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 Cai.